youtubers, soy Mayetubers. Hoy estoy súper emocionada, no súper emocionada, súper contenta, súper emocionada y contenta porque les voy a mostrar mis slimes. Bueno, vamos a empezar con este azul. Miren, con tantas manos sucias, se ensució. Pregúntenle a mi mamá. Pero bueno, aquí tengo como que el slime, pero ya se volvió duro porque como se le acabó lo que es el juguito, no sé qué tenga, pues se le acabó y se volvió duro. Y es gris así. Bueno, era de mar, se los voy a enseñar la tapa, miren. Bueno, vamos a comenzar con el de arena mágica. Ay. Bueno, así salió. Es un montón de arena, fíjense. Es como más estirable que... Miren, parece una telaraña. Es blanco y se estira, bueno, no tarda nada. Miren, uy, ni le puedes agarrar porque ella se estira y más. Y es una arena mágica. No sé si esté mezclado con slime y la puedes hacer en figuras. Y vamos a comenzar con este. Este sí también un poquito duro. Este es un poquito duro y con brillantina, miren. Y aquí tengo este slime que además nos dijo un montón de brillantina. Porque yo soy la que le eché brillantina. Estaba blanco, pero dije, ay no, para que se vea más bonito. Y dije, pues le echo brillantina. Y bueno, era blanco, pero ahora ya se volvió gris con brillitos y venía de unicornio. Ay, ya. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video de like, no dislike. Suscríbanse y activen la campanita para yo leer su notificación. Su notificación. Adiós.